Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang terhormat Gurutta Kiai Muda Nur Hasyim, S.Pd., M.Pd., atau yang kita kenal dengan Ketua MWC Maritengngae Nahdlatul Ulama. Kalau tidak salah, sekaligus juga Ketua MUI mungkin, Ustaz. Banyaknya beban diberikan kepada Gurutta. Semoga sehat selalu, Gurunda. Diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kepada pengurus masjid, tua, jarae, tokoh agama, tokoh masyarakat, anak-anakku semua, ibu-ibu majelis taklim, mohon maaf saya tidak bisa sebutkan satu persatu. Yang jelas, mamuare ki to pada engka manengi lolongeng pammase nennia addampeng simatana Puang Allah Ta'ala. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappojie napunnangi manengi Puang Allah Ta'ala. Nennia itanrei makkukkuangngi tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Bapak Ibu, Puang Allah Ta'ala. Engkata maneng hadere makkukkuangngi untuk jamai seddi jama-jamang malebbi, peristiwa mulia, peristiwa yaitu peringatan Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mamuare barakka'na peringatan Isra Mi'raj kita sebentar ini, jamaah, semakin menggugah iman kita, semakin memantapkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama semakin memantapkan nilai ibadah kita, sempajatta ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, sehingga weddingngi mancaji pabbukka tappere deceng ri lino, nennia pabbukka tappere deceng ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Amin. Nappiro wita iya, Pak, na nappi kusaksikan, Bapak Ibu, ternyata ada masjid tertua di sini. Namanya Masjid Tua Jarae yang tinggal di Allakuang. Ittana ro, Pak. Pak, kubaca nangi wakkutana to ku alena Fung Haji, makkedai dibangun sejak 1609. 1609 dibangun masjid ini, berarti sudah lebih 400 tahun. Lebih ni 400 tahun, jamaah dimuliakan oleh Allah. Subhanallah. Ternyata, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dunia tempat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia adalah masjid. Dan tempat yang paling dibenci oleh Allah di dunia adalah pasar. Ya, aja moto masih siling yolo kongka pabbalu. Jadi tempat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di bumi, di dunia ini adalah masjid. Dan tempat yang paling dibenci oleh Allah di dunia adalah pasar. Kenapa tempat yang paling dicintai oleh Allah di dunia adalah masjid? Karena iyaro masigie, Pak Bu, ipake makkasiwiang. Iyaro masigie onroanna toi maringerra ko Puang Allah Ta'ala. Iyaro masigie onroanna toi sujud ri yolona Puang Allah Ta'ala. Onroanna toi ruku ri yolona Puang Allah Ta'ala. Onroanna toi massikkiri ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Itu adalah masjid. Maksudnya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, masjid adalah tempat ibadah. Itulah penyebabnya kenapa masjid yang paling dicintai oleh Allah. Kemudian yang kedua, sebaliknya, tempat yang paling dibenci oleh Allah di bumi adalah pasar. Mapprotes si pabbalue makkeda, "Weh, de memang kadang kenalo ustaz se pasae. Tau apa rakate?" Bukan itu maksudnya, Pak. Tania pasarna nacacca Puang Allah Ta'ala. Bukan pasarnya nacacca Nabitta. Akan tetapi, pangkaukenna tau linoe ilalenna pasae, Bapak Ibu, pasarlah adalah tempat orang terkadang saling menipu. Okko di pasae maderri sibelle-bellei tauwe, Pak. Okko di pasae maderri tauwe nakurangi timbangangnge. Okko di pasae, Pak, maderri tauwe nakurangi metere'e. Okko di pasae, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, maderri tauwe siceko-cekoang. Pabbalu maderri ceko-cekoangi pangellie. Tapi maderri pangelli maderri to ceko-cekoangi pabbalue. Siceko-cekoang. Maega na nasaro, tapi mabbelle mopi. Wih, addampengakkan di depa gaga nasaro, padahal sikulunnani. Aja tapadangi tauwe ko engka natasaro, Bapak Ibu, aja tapadangi to makkeda depa gaga nasaro. Lebbi mui jujurki, makkeda engka nandi, tapi cedde'mi. Tamba-tambaipi cedde, nasaba sewa otoe pole Jakarta, pole Makassar. Sewa kappala'e pole Jakarta, natamba-tambai ndi. Bara de tabelle. Apa yakko engka natasaro to makkeda mopa, depa je gaga nasaro ndi e. Tau apa rakate? Ini Bapak Ibu. Ini Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Gangkanna engka pangelli we, puatta dampengakka, de sisa gaga duiku laing. Siaga je ellinna iya gaga eta makkeda 100 pasebbu ndi kada we, de sisa gaga duiku pu. 70 mi sebbu duiku. De sisa gaga laing ndi kada de sisa gaga laing. Kada de jaji tu pale. Sisenna labe makkeda, iya ko 100 pa pale sebbu melo tapabellika, de tu najaji pa 70 mi sebbu duiku. Laoni, sikomoro jokkana tau nobbi moi lisu ka, laoni pale mai talani, ih, tau apa rakate? Angkanna lisu Bapak Ibu, engka tona to najjajja jokka. Natajeng ilai nayobbi tapi engka to tau de napaobbi. Ako masussa mattoi tau. Gangkanni yobbi lisu kadalani pale. Napessui dui na pole ko dompe'na Muhammad 100 sebbu nabbereang. Makkeda nangi 70 mi sebbu duina. Tau apa rakate? Ini jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maderrisi benga-bengai tauwe. Jadi bukan persoalan pasarnya Bapak Ibu, akan tetapi, ye, pasar terkadang Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tempat orang melakukan dosa. Pangelli maderri maceko, pabbalu maderri maceko-ceko, tapi maderri pangelli maderri toli wa ceko-cekona. Tuli nacoba lesse'na tauwe makkeda macukka. Nacoba rambutanna tauwe makkeda dena macenning. Sitengnga kilo nacoba lesse'na tauwe, de. Tau apa rakate de to nelli. Ini jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasar adalah tempat Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah mengurangi timbangan. Engka aga-aga melo nelli tauwe Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Laingi litere'na napakewe mangelli, laingi litere'na napakewe mabbalu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ko pura tette memeng nyawana, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Mabbalu bale, we, tergila-gila ki mite ballena, siagi tu balleta, 20 mesebbu, 50 sebbu, nasaba mabbumbung menre. Sisenna nafatame kantongnge pita yawana, Allah, gabus pale yawana mabbumbung menre makkuae. Jadi begitu Bapak Ibu. Jadi iro atuo-tuongetta ilalenna Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, pekko carana iguga keimanan kita, iguga semangat kita beribadah kepada Allah. Nasaba ko to memang bicara teppe jamaah yang dimuliakan oleh Allah, Ibu, jujur ki gare, iyaro teppe e masussa ga, iyarega magampang? Hah? Gampang atau susah? Weddikki makkeda magampang, tapi wedding tokki makkeda masussa. Tegi monro gampanna yasengnge teppe? Gampanna yasengnge teppe, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sengaja saya bahas, Bu, nasaba engka makkeda tingkatkan iman. Yako iman to memang bicara ogi, berarti iman adalah teppe. Yako to mabbicara masalah teppe, Bapak Ibu, masussa ga yarega magampang iruntu, kedua-duanya bisa jadi. Weddingngi makkeda magampang, wedding tokki makkeda masussa. Aga tosi gampanna riasengnge teppe, Bapak Ibu? Iya tosi gampanna riasengnge teppe, nasaba de to gaga persyaratan narengngi Puang Allah Ta'ala. Makkeda ko to melo nareng teppe Puang Allah Ta'ala, musti mancaji patosogi toi mariolo. Degaga to? Okkoniro monro gampanna. Bettuanna namo de to mancaji to sogi ko Puang Allah Ta'ala melo marekki teppe, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Tapi namo maega waramparatta, majjijireng otota, yako de narekki teppe Puang Allah Ta'ala, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, wedding jaji sogiki ko pakkitanna tau linoe, tapi wedding jaji tasiasiki ko yolona Puang Allah Ta'ala. Itu iman, Bapak Ibu. Gangkanna, Pak, Bu, de to gaga persyaratan to runtu yasengnge teppe, semua orang berhak mendapatkan iman di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tau kasi-asi wedding. Afa bennengngi tau sogi paruntu teppe, Pak, manrasa didi tau kasi-asiewe. Betul atau tidak? Pasti naboki manenni tau sogi. Bennengngi atanrengeng pangka jabatan patau naruntu teppe, manrasa didi to riak jalatae. Tapi buktinya, Bapak Ibu, di masjid kita lihat. Okko masiji irita, Bapak Ibu, engka tau ega pagawa ramparanna, majjijireng otona, tapi de managaga irita wettunna lao massempajang ko masiji. Engka matoi anu, Pak, Bu, biasa-biasami, de gaga gajinna, atau tongenna, Bapak Ibu, wedding jaji mega mowa ramparanna tolinoe, Pak, Bu, dibanding alena. Tapi subhanallah, maderri alena engka ko masiji mele, jamaah dimuliakan oleh Allah. Kenapa? Itu adalah iman. Ko tosi ro monro, Pak, Bu, lemma'na iruntu yasengnge teppe. Semua orang berhak mendapatkannya. Akan tetapi, ko to memang bicara sussa, masussa ga wedding to jaji. Aga sussana iruntu teppe'e, Bapak Ibu? Nasaba iyaro teppe'e tania pabbere tolino. Iyaro teppe'e tania pabbere malaeka. Tania pabbere nabi. Na iyakiya Puang Allah Ta'ala mabbereangngi teppe'e, yahdi may yasha, hanya diberikan kepada siapa yang dikehendaki oleh Allah. Tania pabbere tolino. Bennengngi, Pak, iro teppe'e pada waramparangnge wedding yabbage-bagengeng, weh, kanja paga. Waramparang wedding yabbage-bagengeng. Sogi tomatoae, lima anakna, insya Allah sininna anakna lolongeng percikan harta. Magai, sogi tomatoanna, iyaro waramparangnge wedding matto yabbage-bagengeng. Akan tetapi, yasengnge apatiroang teppe, Bapak Ibu, dena wedding yabbage-bagengeng nasaba tania idi punna. Puang Allah Ta'ala mi marekki, Bapak Ibu. Buktina, bennengngi teppe pada waramparangnge wedding yabbage-bagengeng, iye, yakko engka passempajang tomatoanna, pasti nawereng toni anakna, narajing to massempajang. Tapi belum tentu. Ajana to mabela mala contoh, Pak, Bu. Ajana makkada massikampoki, mabbali bolaki. Ilalenna bolata, dena pada-pada batena Puang Allah Ta'ala marengngi apatiroang teppe. Wedding jaji engka lakkainna rajing massempajang, benena simaka kuttu. Betul? Engka benena rajing massempajang, esso wenni marello doang, "Eh, Puang, arengkasi apatiroang lakkaikku." Namosi ladde marello doang, ko de narengngi ko Puang Allah Ta'ala, jamaah dimuliakan oleh Allah. Wedding jaji benena passempajang, tapi lakkainna maka kuttu. Tomatoanna passempajang, anakna de napassempajang. Iyarega passempajang si anakna, alena lalo imang ko masiji'e, tomatoanna de nangka nalejja masiji, Bapak Ibu. Itu kekuatan iman. Magi nakkuaro, nasaba yasengnge teppe, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Sesungguhnya engkau Muhammad tidak mampu memberikan petunjuk kepada siapa yang kamu kehendaki. Meskipun itu adalah keluargamu sendiri, orang yang kamu sayangi, walakinnallaha yahdi man yasha. Na iyakiya hanya Allah yang memberikan, ye, apatiroang, yahdi man yasha, kepada siapa yang dikehendaki. Itu sukkuru maraja, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomelo ro ifatarenre teppe'ta. Gugah semangat kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magagamo bere jama'ta, magamo, ye, sidekka-sidekkata, magamo mangajitta. Gugah itu, Bapak Ibu. Nasaba namo niga tau, Pak, taubbi maccarama, paringerangiki, rampengekki sempajangnge, Pak, Bu. Namo malampe janggo'na nasurenrengang, iyakko idi mattoci amainge. Makkomotu. Bahkan namo mabbali bolaki masiji'e, Pak, Bu, iyakko de mattogaga teppe, makkeda gurutta, mabbali bola bawang motu. Tengngerra gangka nengka napole angingnge, Bu, 1 bulan lebih yang lalu. Tette 1:30 ro wettue. Tengngerra ga? Iya, engka matokkoe. Pokokna ero massanra, Pak, Bu, engka angingnge nasaba mattelpokka lao ko Bulukumba kompongnge. Iye, engka to anging ro wettue, 1:30 napole ro angingnge, Pak, bara'e. Tengngerra ga? Iyaro, Pak, pale iyakko pole angingnge, Bapak Ibu, nakata taureng tau, de memang je gaga jago. Nappi anging nakiri Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, nakata taureng tau Muhammad, de toga je naluttu senna. Buktina, Bapak Ibu, iyaro wennie egana bola masolang, nasaba iyaro ele'na, iye wennie napole angingnge. Ele'na, laoka mannasia perkawinang ko Pinra, Bapak Ibu, engka tu mega warung-warung iliwe baranti, simpo, pabbalu cendolo. Ha? Muhammad luttu maneng lao ko tengngana galung. Sisa, ibilang monro, tattongka-tongka, Bapak Ibu, kada kabbe kencang tongeng panging. Okko tona ro makkita, Pak, pale wettunna mairi angingnge, jamaah dimuliakan oleh Allah. Nappaka mita makkeda mega tongro pale macca bang. Macca, Bapak. Tapi pole pi angingnge na macca bang. Wah, Maka apa je kanja banna, Pak? Maka loppo saddanna. Makkadaka, "Wah, iba to iya angingngi. Rata-rata to, Pak, bang ko bolana." Biasa ki ga bakko pole anu, Pak? Biasa to? Kai Pak Guru matoki. Bettuanna ko mairi angingngi abba bakko, bettuanna Puang Allah Taala bawa maraja, de gaga ulleku. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Puang Allah Taala maraja. Heba'na jena. Kanja saddanna. Ceddi bawang sayanna. Nasaba pole angingnge bangngi ko bolana, sisenna bangngi ko masigi de nalao, tauwa apa kate. Pekko je. Pekko je carana. Kanja apa je banna? Coba nalao ko masigi e bang, kanja-kanja yang kalinga. De to je. Sisenna paja angingnge paja toi. De to gaga ko Budi, de to gaga. Ko misalnya Sulawesi Selatan biasa kajajiang ero gaga. Jaji iyaro yasengnge teppa Bapak Ibu de napaja tuli yasa, yasa, yasa Bapak Ibu. Iye, pekko carana masai selalu menggugah semangat beribadah kita. Engka dui ko kantotta tuli ifabbiasangi aleta tuli massidekka, massidekka, massadekka. Engka Al-Quran Bapak Ibu yang dimuliakan tuli ifabbiasa aleta tuli mangaji, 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 mangaji. Engka tau ko yolota, de gaga wedding yabbereang, ifabbiasa aleta tuli senyum, senyum, senyum. Nasaba engka mattoje tau, Pak, namoje cawa-cawa cabberu na makoto rekke, rekke paga. Bu, Ibu. Tangagi, Bu, namoje tu malomo mi agaga ipigau, tangagi, Pak, Bu, nengngerrakki tauwe. De tu na makkeda yereppa dui mega napake nengngerra tauwe, de, namoje tu cawa-cawa cabberu ta maderri nengngerra tauwe tu. Di, Bu, namoje cawa-cawa cabberu ta. Bettuanna ko engka tau, Pak, namo to makkasiasi mo. Ya ko kasiasiki, tapi maraja senyum mokki, mappasikapang mo tu tau. Tapi namo mega waramparatta, ko tuli mattamussa tappata kai pajai. Gora siapa rakate? Upau siseng. Isse magi tappa maddekke iyaro agaga ero, lettu makkokkoe. Namu iya akhirat to. Tapi iyaro agagae, Pak, Bu, mappakkiase. Laoka makkutanangngi Bapak Ibu, tegi monro tarompo iyewe agagae Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda, "We, makanja Pak Ustaz, pada moje lao nakkeda tau aga iye." Tau apa rakate? Makkomoro. Ya miro Bapak Ibu. Jadi to gaga, nasaba saya takutkan jangan sampai maddekke ko cara mangko Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, na ada makalelleng. Laoka koro Pak Bu ko maiwa nasaba bahasa maiwa sitongenna, bahasa Enrekang, bahasa Pak Bulu. Ye, bagaimana sebenarnya ini bilang tidak ada. Pappakkassami pada matotu naseng iko ugi eko makkedako, tau aga iye? Cocok ditu pale. Maddekke dilettu makkokkoe. Jadi selalu mau digugah itu semangat, Pak Bu, semangat iman kita, jangan kendorkan. Aja tafakendori Bapak Ibu, nasaba ini mau disemangaki Bapak Ibu. Ini baru-baru jamaah yang dimuliakan oleh Allah, saya dari bawa jamaah umrah. Ya, bulan Januari yang lalu Bapak Ibu, saya bawa jamaah umrah Bapak Ibu. Iya, sehingga travel Bapak Ibu mengagendakan masuk dan berziarah ke dalam percetakan Al-Quran. Wah, okkoniro Pak Bu dibuat Al-Quran. Weh, luar biasa egana jamaah yang dimuliakan oleh Allah Al-Quran. Dan ada yang menarik di situ, Pak. Bukan hanya kita masuk, akan tetapi egana tau antri Bapak Ibu, panjang sekali orang antri. Sampai 2 kilo jamaah yang dimuliakan lamanya itu antri Bapak Ibu. Subhanallah. Tidak ada yang keluar dari percetakan Al-Quran tanpa ada dikasih Al-Quran. Bettuanna engka maneng Al-Quran iwerengi tau tacciddi-ciddi. Baik, semangat, Bapak. Tacciddi-ciddi Al-Quran iwerekki secara gratis. Egana ro tau esso-esso. Jaji engka tau, Pak, nasaba purani dilewati pembagian Al-Quran marioloka, nasaba iya pembimbing marioloka, makkutanana. Engka mopa ka tau de naruntu Al-Quran, napainri Al-Quran, to runtu Ustaz, alhamdulillah. Runtu maneng, fotoki yolo Ustaz, mapfoto-foto ni. Foto. Sisenna menre iko besse jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye, walani maikke wakkutana, "Ibu, engka maneng moga Al-Quran tabbageta?" Kada, "Alhamdulillah, Ustaz, ada." Tapainre gare, nakka maneng jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jaji makkutanaka, sukkuruka engka maneng Al-Quran tabolai makkokkoangnge. Dari sana, alhamdulillah, kita dibagikan secara gratis. Meka makkutana, taisseng moga aga massu'na yarekki Al-Quran? Misseng moga aga massu'na yarekki Al-Quran? Engka to makkeda sumange'na Ustaz, barakka'na tollo Mekka sibawa Madinah, kada ka tania. Apa engka mato tollo Mekka koro, Pak, lao ko Madinah, de to dipatama koro. Aga passabarenna yarekki Al-Quran tacciddi-cidditta untuk membuka, menggugah semangat kita membaca Al-Quran. Nasaba taddampengekka maraja, Bapak Ibu. Samatta seddi me terri makkokkoangnge pikkiriki ro gagaero. Mega tau makkokkoangnge, Pak, ilalenna bolana Al-Quran diambil sebagai pajangan di dalam rumah. Napasidappi Al-Quranna sibawa cere kristalna. Tau apa rakate? Bahkan Al-Quran itu maderri de nabati-batingi tauwe, Pak. Berdebu Al-Quran berarti de nengka nabaca punnana bola. Bu, betul atau tidak? Salah sih. Ini negara pikkiriki, makkutanaka. Kira-kira ko jokkaki ri seddie onroang, Bapak Ibu, ri seddie onroang, tallupai bawa Al-Quran. Manennekki ga? Laoki ri seddie onroang, de gaga Al-Quran tabawa, puraki ga manenneng, lisuki ga malai Al-Quranta? De. Akan tetapi, laoki ri seddie onroang, engkana 1 kilo, tallupai HP-ta, lisuki ga malai? Maedo de napada di. Bahkan makkeda Nabitta, "Sayati zaman, ada suatu zaman nanti Al-Quran itu, Bapak Ibu, tinggal tulisan." Ada mazhab, ada tulisan, tapi tidak lagi dibaca oleh orang-orang Islam sendiri. Bahkan Al-Quran diambil sebagai pajangan di rumah, Bapak Ibu. Iye. Polemi umrah nariro maloppoi nataroi, ko sideppe'na kadera sudu'na mangolo makkue. Bettuanna engkaji Al-Qurangnge, itai, miagi rita, mi baca. Bapak Ibu. Bahkan ya Allah, yang pernah terjadi, Bapak Ibu. Ye, Ustaz, saya pernah waktu ta lao makkakaeng, ero As'adiyah nakiringekki, kebetulan lao ka Bantaeng, Bapak Ibu. Kokiro makkakaeng. Iya, salah satu jamaah yang dimuliakan karena orang di sana tahu, makkeda, "Ustaz pale iyaro pakkakaengngi, macca to maccarama, macca to mangimang, macca to naseng baca Quran, manessani, wana pangaji." Bahkan riolo Bapak Ibu wettutta mappesantreng, maderri marioki ko engka tau mate. Iya ko engka oto parkir riolona anu kada oto PT-PT makkeda to tuo si, to manre si. Bettuanna engka sibuddu, tolo mangaji, yarekki ta 3.000 rupiah. Sukkuru pagai di. Aga ko degaga, degaga kirima pole. Tomatoa, alena lagi masussa. Sisenna engka to mate. Ya Allah. Naissa Bapak Ibu masyarakat e makkeda, iye, rata-rata ustaz, rata-rata penghafal Quran. Obbi di pale mattaksiah. Tapi sebelumnya mattaksiah to obbi yolo bacangi, bukkakengi pembacaan Al-Quran. Ibukkakenni. Lette manekki, alhamdulillah. Sisenna Bapak Ibu, engkani tudang akkoro, meloni ibukka pembacaan Al-Quran Bapak Ibu, makkedana, "Taddampengakka, talakka pare Al-Quran." Buka, bukai. Hatam Quran ta, talakka. Wettunna makkeda talakka Al-Quran, kita kasih ke Al-Quran untuk kumulai, dena sitanga-tanga ni. Makkeda di bahasa Mangkasara, "Ni Al-Quran ri balla'nu? Ni Al-Quran ri balla'nu? Ni ri balla'nu?" Tena, tena, tena. Bettuanna engka Al-Quran di bolanu kada, "De gaga, iko, de to gaga." Itaku ke rumah taja, Pak, maguli cenne to Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Ye, de gaga Al-Quran pole. Ye, mungkin sekitar 15 menit, 20 menit nappa engka Al-Quran Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Berarti makkedaka engka mattoje tau selleng Bapak Ibu, de gaga je Al-Quran ko lalenna bolana. Kuni, Pak, Bu. Iyaro lagi Al-Qurangnge pole, Bapak Ibu, Al-Quran sape-sape tona. Bettuanna pura napake mangaji riolo tau, sape-sape ni. Jadi pekko carata iro guga aleta Bapak Ibu untuk selalu meningkatkan keimanan kita. Pekko carana ditingkatkan keimanan kita tadi itu dengan itu, Pak, Bu. Ye, yakko engka laleng deceng ijama, laleng deceng tajama, laleng deceng tajama. Pegau mui. Cuma satu saja sayangnya. Ko to pegau deceng makkokkoe, Pak, Bu, tidak mungkin melo manekki nangga madeceng tauwe. Betul? Tidak semua. Deceng ijama Bapak Ibu, tidak usah terlalu sibuk bagaimana orang senang dengan kita. Tidak usah Bapak Ibu, tette engka tu maccacca. Tette engka, Pak, Bu. Makanya de mattona gaga yonroi mappasanre sangadinna mattona Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyako Puang Allah Ta'ala tonroi mappasanre Bapak Ibu, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Nanigi-nigi tau makanja appasanre'na ko Puang Allah Ta'ala, bertakwanya kepada Allah, tentuanna ko Puang Allah Ta'ala, yaj'al lahu min amrihi yusra, maka baginya Allah akan memberikan kemudahan dari setiap apa yang mereka akan kerjakan. Ko Puang Allah Ta'ala matto yonroi mappasanre, Pak. Ye, deceng ijama Bapak Ibu, yakin tidak semua orang mau menilai kita baik. Pesan matu ria. Sampai doer, tauwe curitaki, Pak, Bu. Ibu, Ibu, para tasekkami makkeda mancaji di to madeceng, de nacuritaki tau. To meloe mani makkokkoe curita degaga. Paccuritae mega ladde. To meloe mani makkokkoe pakatuna degaga. To mala pappakatunai mega la. Na maderri iyaro tau curitaiki babu, ternyata tania je tau laing. Biasa sappota mato. Biasa ammureta mato. Bakka biasa lalo keluargata mato pakatunaki. Maka tosi neko pakatunaki, iko mi wedding makkaki, maka tosi mabbusuaki. Tauwa apa kate? Betul atau tidak, Pak, Bu? Terkadang kita dapat seperti itu. Heraki je mite keadaangnge makkokkoangngi, Pak, Bu. Sekedaga napikkiriki tau, yakko mega je waramparanna je na, maderri napasiangka waramparangngi na assilessurengenna. Bakka maderri engka tau runtu, Pak, Bu, alena mato massilessureng sigajang gara-gara waramparang. Bakka siuno gara-gara waramparang. Iya giji. Agi-agi messu. To meloe mani makkokkoe curita degaga, Pak, Bu. Makanya ko nacuritaki tauwe, na de to nakkua, agi ala macai. Nacuritaki pada tauwe na makkua, aga tosi mola macai, na makko memangngi. Bettuanna Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pekko-pekko carana matroi nasaba, yakko tuli melo ifikkiriki manengngi adanna tauwe, Pak, we, de yulle bahagai. Tidak bisa ki bahagia. Nasaba mega ladde timu ko lino. Iyako memang ifikkiriki ro, Pak, Bu, kapan kita mau bahagia? Lebih baik kita bahagia sendiri dengan bersyukur atas apa yang Allah berikan kepada kita. Yang penting de to napateppaiki lima tauwe, aja na masalah. Kecuali ko napateppaini lima, iyako maccurita mui. Tania to laleng muttamai suruga, Pak, Bu, tidak lewat ji di depan rumahnya. Tania to yolona bolana, inroi tama suruga, Bapak Ibu. Itu kadang onro kalelinna makkokkoangngi keadaangngi, Bapak Ibu. Makanya, Ibu, Bu, yakko engka masalah, masalah apa saja, aja je mutappa curhat ko bestita. Nasaba mancaji masalah makkokkoe, Pak, Bu. Mega tau cedde-cedde, Bapak Ibu, nacurita maneng lokko bestina. Lakurang siri. Namo aga-aga de nawedding nacurita ko tau laingnge, nacurita ke manetto, namo hubunganna keluargana nacurita ke manetto. Hi, tapi liwa tu jana ko burane, makkunrai manenna, liwa pa jana ko burane, liwa nennana. Fa engka to tu burane, Pak, Bu. Timu messeng nyawana inge'na maccurita. Namo aga-aga de nawedding nacurita, nacurita manetto. Hati-hati saat ini, Bapak Ibu. Iya ko makkedaki bestiku ladde mau, Ustaz. Aja muteppe ladde ko bestimu. Nasaba mega tau makkokkoe, Pak, Bu. Iya mina makanja ko to siolong. Ko yolota liwa kanja'na. Tapi ko imunritta, mabbokka. Alena mato je curitaki ko to siolong. Tapi ko deki gaga yolona, alena mato curita jata. Jaji aja mota maladde mateppa ko bestita, mappamula makkokkoe. Bahaya. Nappa niaga, Bapak Ibu yang dimuliakan, itu tadi saya bilang, bagaimana meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita, selalu semangat, semangati diri kita dalam beribadah. Agi-agi mana, Pak, Bu, wedding ipegau mancaji deceng, Bapak Ibu, semakin merekatkan nilai keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana apa yang terjadi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Musti makessi pania'na. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ye. Ternyata iro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, ipateremaiya ko Puang Allah Ta'ala de'gaga sangadinna sempajang. Magi nasempajang ipateremaiyangngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Nasaba napahang Puang Allah Ta'ala makkeda engka matu onroang, melo maneng tamairo onroangngi tauwe. Suruga pammasena Puang Allah Ta'ala upassadiangngi. Na de'gaga wedding laleng naola tamai rupa tauwe surugaku sangadinna sempajang. Heba'na ro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, nafassadiangngi suruga, narettopi fasilitas muttamai suruga. Aga fasilitas tamai suruga? Sempajang. Neto nasumpajangngi maderri nacapa tauwe, Pak, Bu. Neto nasumpajangngi maderri nakkutu-kuttuang tau. Neto nasumpajangngi, Pak, maderri napasijemmu-jemmu tau. Neto nasumpajangngi, Pak, makkeda tuli sibuki je. De yulle massempajang sibuki. Ka tuli sibuk mana. Iya maccarama na bapak e tuli makkeda apa rakate terru. Maddekke iyaro kake. Bettuanna manyameng mato Puang Haji di. Manyameng mato ko tappai tambai. Guga, Bu, juga dirita. Selalu itu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatona sumpajangnge, Pak, makkeda Puang Allah Ta'ala, "As-salatu miftahul Jannah. Na iya sempajangnge pagoncinna suruga. Ipedanni je makkeda sempajang pagoncinna suruga, makuttu mopi. De'pa selesai Bapak Ibu, makkeda si pale Puang Allah Ta'ala, "As-salatu miftahu kulli khair." Na iya sempajangnge pagoncinna sininna decengnge. De mopa je namainga. Ipadassi, as-salatu, agapi? As-salatu miftahu kulli khair. As-salatu, inna as-salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Awwalu ma yuhasabu bihil 'abdi yaumal qiyamati as-salah. Egana je aya, haddese tettakaki masalah sempajangngi Bapak Ibu. Na terkadang tau de nasadari alena, jamaah dimuliakan oleh Allah. Pede i maega paccallanna Puang Allah Ta'ala napanunno, pede i makuttu massempajang. Napada jero sempajangngi, Pak Bu, aga-aga maitta ijama. Nacampa mo? Betul atau tidak? Campa. Engka lalo, Pak Bu, tau. De name salai ro balu-baluna. Makkeda matau ka jena. Kena campa mo, iya pa mutama ko melo ikama. Aja mulao ko mangaji mopi, maitta, engka mana pangelli. Leppa, degaga pamelli, kada. Iyanaro fikiriki, lao amma ka massempajang, nangka pangelli monri, degaga pabellingi. Allah, tau narugi. Gangkanna Bapak Ibu, de tongeng nalo massempajang, monro mattajeng pangelli. Yang jadi masalah, Pak Bu, lesu ni passempajangi pabbere jamaah e, ye pole ko, Allah, engka mopi tudang na de to gaga to mangelli. Allahu Akbar, arogingeng paga. Ini Pak Bu e, melo ipiara teppe'ta e. Magi na melo ipiara teppe'ta Bapak Ibu, termasuk apa yang kita ceritakan hari ini. Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak boleh tania aga-aga akkala wedding pake Bapak Ibu sangadinna teppe'. Abbicarangeng siruntu'na na atae sibawa Puang Allah Ta'ala Bapak Ibu, teppe' pa wedding molai. Nasaba de nako akkaleng. Perjalanan dari Tanah Haram lao ko Masjidil Aqsa Palestina, kendaraan yang paling cepat adalah onta, adalah nyara Bapak Ibu, kendaraan yang paling cepat dari Masjidil Haram ke sana 1 bulan. Berarti mappepe 2 mpuleng pa. Makkedapi Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi abdihi laila." Isiwenni mi. De lalo nagenna siwenni. Nangkada lisu. Kenro minro teppe'ta koro. Iyaro teppe'e mai pada, Pak, nasaba masoli angke'na ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Gangkanna Abu Jahal, jamaah dimuliakan oleh Allah, de sisa-sisa gaga teppe'na. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, purana mammiraja Nabitta, iya si, engka si seddi napikkiriki Nabitta. Jaji ero purana ipammiraja Nabitta, ipatarima sempajang ri Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Engkani sumpajangnge nakkatenni, parentana Puang Allah Ta'ala nakkatenni, tapi lisuna pole mammiraja, engka si aga-aga terjanggal. Agiro, engkani je sempajangnge parentana Puang Allah Ta'ala wakkatenni. Tapi iya siro masalahna, pekko caraku pasipulungi tau egae. Para wedding ufalettukeng makkeda engka je aga-aga e. Siruntu Abu Jahal. Naceritangeng makkeda, "We, pole ka makkoe, wenre sikulangi pitu susung Sidratil Muntaha, lao sika ko Al Mustawa. Nappa lisu sika engka." Makkeda Abu Jahal, "Tongemmo?" Kada tongeng. Kedai, mammulai janga-janga Muhammad. Mammulai janga-janga Muhammad. Makkeda Muhammad, "Iya ko upasipulungekko tau, melo mokko ga kira-kira curita tu aga-aga nangngi mucurita ko iya?" Makkeda Nabitta, "Iya mattona tu akkattai me pasipulungi tau. Pekko caraku na wedding sipulung tau, iko na pale melo tu." Gangkanna jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipasipulungi tau, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naccurita ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Naccurita ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bae. Engka tau koro, Pak, Bu, tau sitengnga-tengnga teppe'na pajai, mateppe', de sisa ga teppe'na. Ternyata tau yaccinrolai Muhammad. Tau malasa mi, ah. Pekko carana. Tapi luar biasa kepada Abu Bakar, Bapak Ibu. Bu, tessemo yaseng Abu Bakar? Tessemo? Iyaro Abu Bakar, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye, dikenal dengan As-Siddiq, Abu Bakar As-Siddiq. Teppe'na, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye, pattugengkengi makkeda ufuteppe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bae, alena bawa mateppe, Bapak Ibu. Mau mateppe. Ya Abu Jahal, Bapak Ibu, dan kafir Quraisy lainnya makkeda, "We, de aja gaga. Malase Muhammad iye. Malase Muhammad." Pekko carana? Nasiuleppa, duampuleppa. Mallau lisu pepe nappa lesu. Menre pole menre topi naseng ko pitu susungngi. Nallupai makkeda engka Fuang Allah Ta'ala maraja. Engka Fuang Allah Ta'ala murusu jamaah ini dimuliakan oleh Allah. Jadi ro teppe'e Bapak Ibu musti. Ya. Ternyata Bapak Ibu, peningkatan nilai kualitas keimanan kita ternyata bukan hanya kepada Allah. Ternyata bukan hanya kepada Allah kualitas keimanan kita, Bapak Ibu. Musti engka topa lokko padatta rupa tau. Nasaba namo maga kanja'na sempajatta, namo maga kanja'ta massompa ri Fuang Allah Ta'ala, yakko majai atau tongetta lokko padatta rupa tau, Bapak Ibu, dipertanyakan to. Bu, de to gaga tau, Pak, Bu, okkoi kampotta e, mabbali bola sibombe-bombe. De to gaga. Alhamdulillah, samata mabbelle-belle. Ko de gaga. Mega. Mega kapang de. Iyaro iko mabbali bolaki, maga tosi musti bombe-bombe. Allah, ternyata, Pak, Bu, dikaji, salah satu penyebabnya mega mabbali bola tau, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sibombe-bombe, terkadang persoalan manu. Iyaro bali bola e, aga sinala mattekka manu'na ko bola ewe, jambang afo i mah. Urempe, nakenna. Macai. Maga tosi mo macai. Yakko melo ko urungi manu'mu bali bola. Afa tuli mattekka ko maccarepa-carepa. Yang dimuliakan oleh Allah, pakanjaki. Yakko majai tu hubungatta lokko padatta rupa tau, Pak. Yakko mega ji aga bombe'ta, Bapak Ibu. Aish, rakko. Maderri narakko iya cigero'ta. Nasaba maderri mebbu tau ya, apa kasenna herojo. Mebbu tau barobbo yang dimuliakan oleh Allah. Nobi ni tau e, tapi sebelum ki sampai taita memang ni bombe'ta kro, de sitajaji jokka, engka ya anu. Aga tosi. Natadi toli namobbi koseng, lo mokki. Bahkan yang jadi masalah, Bapak Ibu, maderri engka tau alena sibombe pada iye. Tapi nacciangi to sipabbicara sibawa iye, aga tosi. Iya ko iko waseng sibombe aja di mupatama-tama. Ite, makkeda ibu e memang, tau apa kate? Pallusu siseng. Ka biasa makkoro, Pak Budi? Biasa ga makkoro? Maderri alena mi sibombe, tapi yakko idi lauki okkoro, sipabbicaraki sibawa bombena, makaleleng hammitaki. Hi, mana ke idi mupatama-tama? Yakko iko sibombe, aja de dipatama-tama kasi. Seddi to lasa iye. Nasa to iye, Pak, Bu. Makanya majaji itu ko to sibombe-bombe je. Ya, je ko to sibombe-bombe, nappa jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai. Tuli nompokiki Bapak Ibu asiri atingeng, yakin itu. Tuli nompokiki asiri atingeng nasaba pasti Bapak itu, ko engka bombeta, de ta melo mite manyameng. Pasti melo mi mite masussa. Yako nyameng kennai, idi masussa. Tapi ko sussa kennai, nappai manyameng pappeneddita. Na terstel iyaro je agaga ewe. Jangan Bapak Ibu, hindari itu. Nappa niaga Bapak Ibu, keluarga yang paling dekat adalah tetangga. Namo mega silessuretta Bapak Ibu, biar banyak saudarata, tapi engke ko Jakarta, engke ko Papua, engke ko Kalimantan. Yakko mapeddi wettanna bapakna Imma ri tagawennie, bapakna Imma, niga tau tateddu? Namo engka silessuretta tapi ku Makassar, okko Jakarta, silessureng, mapeddi wettanna bapakna Imma, lisu ko yolo, nappi naurusu tiketna, iya pale ko beloi mate, mate memang ni nappi naurusu tiketna koro Bapak Ibu. Pada lettu. Akan tetapi, yakko makanja bali bolatta, makanja keluargata, pasti makessi, Pak, Bu, bali bola, matinro niga, tekkaki mai, de kanja je ko to mabbali bola, Bapak Ibu. Nappa ni, Pak, yakko to sibombe-bombe mabbali bola, Bapak Ibu, terkadang je persoalan cedde mi. Siroca si. Persoalan-persoalan cemma mi. Mattekka cemma na koroi, natutui. Biasa tokki makkita makkoro, Pak, Bu. Itu gaga ko, ko Sulawesi Selatan biasa kajajiang. Allah, kenro melo laro, lari ro wae, Pak, Bu, lari lo cemma ya ko itutui, kamase. Allahu Akbar, tau linoe, Pak, Bu. Bu, magampa je ko lino ko to melo ihargai, gampang ladde. Iya ko mega mo waramparatta, insya Allah nahargaiki tau. Tapi iya moha ko mancaji ko tau kasi-asi ko lino, marommo toha napakatunaki tauwe. Marommo napakatunaki tauwe, Pak, ko degaga aga-aga ko lino. Pakanjaki, Bapak Ibu. Masa iyaro atuo-tuongetta ko lino tuli melo, iya miro melo iurusu matteru-teru, hati, hati, hati. Jangan, Bu. Jangan lupa bahagia. Aja talupai bahagia ewe. Aja na tuli urusanna temi taurusu, urusatta lagi sikokoa. Urusatta lagi, Pak Bu, maderri cia, de'pa naselesai seddi mubba si seddie, de'pa naselesai mubba si seddie. Namaga tosi urusanna teme urusu. Ibu, Ibu, dalam perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hatinya diisi, apa iya tu, Pak Bu, dibuka iyaro malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dipaccingi dengan air Zamzam, lalu diisi dengan al-hilman. Aga seng hilman? Kesopanan, anyamekkinnawangeng. Makanya manyamekkinnawaki, Bu. Ko tuli laoki mammiraja, insya Allah manyamekkinnawaki. Amin. Pega yaseng manyamekkinnawa, napappada-pada maneng tauwe. Manyamekkinnawa. Cuma ngidi saisa makkokkoe, Pak, maderri iya pato belo mewa ada tu, iko pada-padatta pato sogi. Nappi semangat mabbicara rita, Pak, Bu, menre semangatna ko pada-padanna pato sogi, tapi ko rita to mapeddi mi mewa ada i. Wah, prakete. Makkotoa keadaangngi makkokkoangngi, Bapak Ibu. Iya mana je kollai bottingngi, Pak, Bu, iya pada melo tudang sibawa ko pada-padanna pa mappotto buroncong. Gangkanna, Bapak Ibu, keharmonisan silaturahmi, keharmonisan, ye, silaturahim jemaah yang dimuliakan oleh Allah tidak lagi terjamin. Tena makessing, gangkanna makkokkoangngi tauwe, Pak, Bu, maderri de nasijokka-jokkaina mabbali bola. Magi na de nasijokka-jokkai tauwe mabbali bola, Pak, Bu? Nasaba magai? Nasaba pada natanre manenni alena naita, pada sogini alena naita, pada maegani waramparanna naita, gangkanna makkeda ko atinna, de nasicocok ko iya jokka lokko alena, alena mi wedding jokkaika. Ila borro. Lasaga tama ko atitta. Ibu, rekeng gare siaga engka kira-kira ilalenna tassiulengnge, siaga tamutta, tarekeng gare siaga tamutta engka ko bolata. Hah? Mega mo? Jarak dena pada riolo. Apalagi kong mabbola aju tauwe, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Yase mannessa kadera sudu, apalagi kong kabolani yawa, yawa meni tauwe maderri, Pak, Bu. Maderri ero kadera sudutta, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, kadera aga sennero? Jeparata, Bapak Ibu, terkadang lembu-lembuan mani. Terkadang iro kadera sudutta, Bapak Ibu, ye berdebu. De nulle paccingiwi. De napada tomatoatta riolo. Iyaro tomatoatta riolo, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, de nengka napaccingi kadera sudukna. Nasaba engka maneng eppona, engka maneng keluargana lao. Bersilaturahmi sijokkai, apalagi ko bosi-bosi cedde'i, kan marica bajunna, marica salara'na. Tudang mani okkoro, Pak, Bu, maddekke ni awwe, laoni. Madde'i. Idi gare, tarekeng-rekengi siaga engka tamutta ilalenna tassiminggue. Biasa lalo de gaga. Igami maderri engka tamunna tau engkami pangka jabatanna, ketua NU, ketua MUI, imang kelurahan, pak desa, pak lurah, maaf, engka mi tanda tangani. Iyaro lagi engkana mi natanda tangani, Bapak Ibu, pura ero madde ni. Silaturahmi saat ini, Bapak Ibu, terkadang kita krisis, Bapak Ibu. Apalagi engka towi ta makkokkoe anunna nanae. Inaro maderri to pacia makkutana, Pak. Ko makkutanaki, manengka tappangkanana, kamu nanya. Pekko yaseng. Namaderri ro ananae, Pak, Bu, aja to mabela, anakku na je, jujur ka. Biasa lisu ka maccarama na de gaga ummina, mana ummina? Aga naseng, "Ih, Abi, kamu nanya." Awe, kasina. Engka je nengka to mattongeng-tongeng makkutana, tapi nawalaki to makkoro, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, maderri gi samanna kere-kere tau. Betul atau tidak? Mattongeng-tongeng nia makkutana, makkeda mopi kamu nanya. Engka wita ko Facebook e, Pak, Bu, tamaladde ko akkalekku. Engka pangoto tere, iyaro pangoto tere yolo dua matteriseng. Ye. Sisennero tetere, Pak, Bu, jatui. Iyaro jatui nonno kujurangi, kecelakaangi nonno kujurangi. Iyaro monrinna nangngi oto tere, Bapak Ibu, massahaba ya anakna ro buangngi ro. Jadi telepon ya anakna, "Assalamualaikum, saudara." "Waalaikumsalam." "Di mana ki saat ini?" Makkeda, "Kamu nanya." Makkeda mattongeng-tongeng ka, "Di mana ki saat ini?" "Kamu tanya-tanya." Engka bahasa makkua. Batena tu mattongeng-tongeng. Makkeda, "De, aja elo makkeda kamu nanya, melo ka pedakko. Kecelakaangi tomatoammu, buangi ko jurangi." Nappi makkeda, "Tegi monro kecelakaan amboku?" Lai lisui, "Kamu nanya." Makkeda mattongeng-tongeng, "Tegi monro buang tomatoae?" Kada, "Kamu tanya-tanya." Makkoni ro, Pak, Bu. Makkeda, "Tappai waja silalona iya gagaiwi." Paja ini je, Nak. Bahkan maderri engka je santri makkuaro. Tania je santri, namo kakek-kakek, nenek-nenek maderri to makkuaro. Pitapu je isi bukunna. Tau apa kate? dimuliakan oleh Allah, intinya aga-aga naterimai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu sempajang. Iyana me ipiara, Pak Bu, perekka madecengi sempajangnge, ko weddingngi lettu mateki, Bapak Ibu, aja tasalai sempajangnge. Aja lalo, Pak, tasalai sempajangnge, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Nasaba iyami ro wedding passalama-passalamaki baja sangadie. Yawana kuburue, onro mapettangngi, onro mapellai, onro macike'e, sempajang wedding mewaiki, jamaah yang dimuliakan, ketika hartamu tidak lagi berguna. Tapi iyatona maderri nacapa tauwe, Pak, terkadang je macampe-campe moje sempajangnge, mettangi tudang maccurita sala, nalaba sempajangnge, Bapak Ibu. Pedakka gare, Pak Bu, aga paciaki massempajang? Pedakka gare nangkaga wedding jawab, Pak Bu. Kammana? Engka tong itu, Pak, tuli sibuk. Nakko irita de sise je gaga wettunna. Tuli sibuk mana je? Muji tuli massempajang, sibuk ladde kali. Mana kaji tuli sibuk mana? Pedakki, Pak Bu, yakko jama-jamatta tuli melo taturusi yakko lino, de gaga pajana yasengnge jama-jamang. De gaga pajana nasaba de pada selesai seddi jama-jamatta, mubbasi seddi, mubbasi kesibukatta, makkoro matteru-teru. Apakah kita tidak boleh bekerja? Silakan bekerja. Tapi apa kessinna? Kanjana idi stir i jama-jamatta, aja na idi mena stir. Nasaba kapang jama-jamangnge stirki, de gaga wettu Bapak Ibu berharap kepada Allah. Seharusna idi stirri, pega yaseng idi stirri. Yakko mattengngaki majjama, isappa waramparangnge, isappa linoe, na depa niruntu'i, tamai wettu sumpajangnge, to massempajang yolo, 5 menne, 10 menne, istighfar. Selesai itu, lanjut lagi. Ya manalena je, samanna je ga wettunna me siruntu Puang Allah Ta'ala, samanna je metto batu ko lino. Ih, samanna metto batu. Ya, sisa ga wettunna, Pak Bu, tuli sibuk. De to naciangi Puang Allah Ta'ala, isappa waramparangnge, silakan cari. Silakan cari, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Na to mate je baja sangadi, "Afahasibatum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un." Ada suatu saat nanti kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuaseng je lesu bawangngi, de. Cobana, Pak Bu, mateki, selesai ni persoalan? Tidak. Manyamengngi. Akan tetapi, justru kematian adalah pintu awal kehidupan yang sesungguhnya, Bapak Ibu. Na to mate je baja sangadi, Bapak Ibu, kita akan tinggalkan harta kita. Biasa ki mita to sogi mate, Bu? Biasa? Loppona bolana, nabawa ga? De. De gaga nabawa, Bapak Ibu. Loanna galunna nabawa ga? De. To. Bahkan engka tau, Pak, alena wettunna tuo, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, alena mappasipulung, melli oto, mabbangung bola, eppa otona, sisenna pole mate-matena, Bapak Ibu. Makkeda tauwe, purani icemme ambo'na, "Ambulans tegi, ambulans?" Kada, "Aja na ambulans, engka tu otona hina, alena mo eppa otona je, ko tu menre." Makkeda anakna, "Paja ini, aja na, engka mo oto ambulans kero." Allah, alena sappai, Bapak Ibu, mate de to napolangi otona, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Koniro monro, Pak Bu, yasengnge waramparang okko mi lino. Iyako de naipiara sempajatta, Bapak Ibu, de gaga wedding tapake mangolo baja sangadi ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ye, jaga salat kita, jaga silaturahmi kita, jaga iman kita, jaga ukhuwah kita, Bapak Ibu. Jaga sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, salama ki ri lino, salama ki ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, mungkin ini hikmah Isra dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aja na malampe ladde. Nasaba yakko malampe ladde cara mega to tallupai matu. Kada we kanja'na paccaramainna wani kada, "Ya, aga nabahas?" Kada, "Ai, wallupai toi, itu wa parakate." Matinro ya pale. Bapak Ibu, Bu, laoni mai pada fatarakkai teppe'ta. Iye, fassarangi teppe'ta, binai teppe'ta, piarai teppe'ta, Bapak Ibu. Makanya itu ada doa, tungke-tungke purata massempajang, iye, tabaca, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab." "Rabbana la tuzigh qulubana," eh Puang, aja kasi mupatabbale-bale atikku Puang. Jagai atikku Puang, aja mupataggiling-giling atikku Puang. "Ba'da iz hadaitana," rimonri puraku muareng apatiroa kasi Puang. Itu baca jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba deje toto batu ko lino, Pak Bu. Ada saatnya nanti kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih mega Bapak Ibu dan pengakak, dan pengakak yang maneng, terkhusus kepada Al-Mukarram Kiai Muda Nur Hashim. Alhamdulillah sempat bersua pada malam ini lagi. Ye, sempat bersilaturahmi pada malam ini lagi. Dan insya Allah semoga kita semua selalu diberikan kesehatan dan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk selalu mengerjakan salat perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama berjamaah. Wabillahi taufiqi was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.